Mba'éichapa mitãnguéra, mba'éichapa peime? Che aime porã. Ko árape ñamba'apóta ñane ñe'ẽ guaraníme, segunda lengua héra. Ñande máxima he'i ñandéve Aprendo a ser responsable, upéva he'ise jajapova'erãha ñande rembiapo hendaitépe, pe oje'eháicha ñandéve ikatu hag̃uáicha jaha porã ko arapýre. Néi, mombe'upyrã he'i. Mombe'upyrã he'ise tema. Pundiekõi kuéra, diagramas. Pundiekõi es digrama. Pundiekõi kuéra es cuando hablamos en plural y decimos digramas. Nuestro tema de hoy entonces son los digramas. Estuvimos ya estudiando en la clase anterior con el abecedario guaraní y con las consonantes orales y nasales. ¿Se acuerdan de la clase anterior? Sí, ¿verdad? El viernes pasado estuvimos trabajando con esto. He'i ñandéve ko'ápe pundiekõi oreko mokõi tái. Tái he'ise letra. Van dos letras juntas. Ko'ãva ndojeíri ojuehegui. Guarani oguereko poteĩ pundiekõi. Vamos a traducir lo que dijimos. El alfabeto guaraní, en el alfabeto guaraní existen seis letras que van unidas, no se separan, representan a un solo sonido y son llamadas digramas, pundiekõi. Umi digrama ha'e hína, umi pundiekõi ha'e, mbe, ápe jahecháta, mbe, nge, nde, re, nde, che. Estas seis letras van juntas y no se separan. Está bien? Techapyrã he'i ko'ápe. Techapyrã he'ise ejemplos. Ñande jahaíta ko'ã techapyrã ko'ã téra oĩva ko'ápe. Péro ndajajapomo'ãi la ha'angakuéra ikatu hag̃uáicha ja jaaorra la ñande tiémpo, ikatu hag̃uáicha hembyve ñandéve pe tiémpo hapy'emie ñamba'apo. Ápe he'i techapyrã, mbyja, moõ jaguereko hína la pundie. Ñande pundie oĩ ko'ápe, oñondivemi oho, mbyja, anguja, acá tenemos la NG, anguja, manduvi, nduvi, carreta, reta, ápe he'i chénte, nte, ha upéi kambuchi jaguereko mokõi ko'ápe. Pehechápa? Oĩ porã. Ko'ãva ha'e hína pundiekõi jaguerekóva ñande rembiapópe. Tembiaporã he'i, Amopehẽ, amopehẽ he'ise separo en sílaba. Ko'ápe jahecháta anguja. Mba'éicha ñamopehẽta? A, ngu, ja. A oho hi'añomi. Nguja oho oñondive. ¿Por qué van juntos? Porque la NG es un digrama y no se debe separar la N de la G. Esto van juntos. Ápe jahecha avei manduvi. Mba'éicha jajapóta manduvi? Ma, rayita ñamoĩta upépe, ndu, vi. Péicha. Ko'ã ndu ohova'erã oñondive. Upéva mba'ére ohova'erã oñondive? Porque upéva ha'e hína pundiekõi, digrama. Chénte, mba'éicha jajapóta? Ñamopehẽta. Che, nte. Ko'ãva oho avei oñondive. Pehechápa? Ápe jahecháta avei mbyja, kambuchi ha karréta. Kóva pejapóta pene ñomíma. Ambue tembiapo he'i amoĩmba ñe'ẽjoaju, completo las oraciones. Mba'e ra'angápa jahecha ko'ápe? Kóva ha'e peteĩ mbói. Muy bien, es una víbora. Entonces víbora en guaraní se dice mbói. Ha ñamoĩta mbói ha oraha acento. Péicha pépe he'i mbói. Osẽ tapépe. Oĩ porã. Ápe he'i Rosa omopotĩ. Mba'épa Rosa omopotĩ? Mba'éicha ja'e. cubierto guaraníme? Cubierto guaraníme ja'e tembipuru. Ápe ñamoĩta Rosa omopotĩ tembipuru. Ha kóvapa mba'e hína ko ta'anga jahecháva ñamoĩ hag̃ua ko'ápe. Panambi. Panambi morotĩ oveve. Acuérdense que siempre al empezar una oración se empieza con mayúscula. Panambi morotĩ oveve. Ko'ápe ñamoĩta Rosa omopotĩ tembipuru. Mbói osẽ tapépe. Kóa ko tembiapo pekopiáta pende cuaderno-pe. Van a copiar la información, el ejemplo donde dice techapyrã, van a escribir mbyja, anguja, manduvi, carreta, chénte ha kambuchi. Natekotevẽi pejapo la ha'anga, porque upéva jajapóma voi kuri ambue tembiapo jajapo va'ekue kokuehe. Entonces, no vamos a dibujar, pero sí vamos a escribir las palabras de los ejemplos y marcar los digramas como yo les marco aquí. Y luego vamos a copiar ya las actividades. Tembiapokuéra, tembiaporã. Ápe ñamoĩta tembiaporã ha ñañepyrũ ñamba'apo. Ko'ápe he'i avei ñandéve ambue rembiapo. Amoĩmba aipuru pundiekõi. Aquí vamos a observar completo los digramas. Kóvapa mba'e hína? Tortuga. Ha guaraníme mba'éicha ja'e tortuga? Karumbe. Upéicharõ ko'ápe amoĩta MVE. Karumbe he'i ko'ápe. Ko'ã digrama hína. Pundiekõi oho oñondive. Kóva mba'e ra'anga? Kumanda. Kumanda. Ápe oĩ la ñande pundiekõi. Ha kóva mba'e? Kangue. Hueso. Castellano-pe hueso ha guaraníme ja'e kangue. Péicha. Néi, péicha ñambopaha ñane rembiapo ha Ñandejára tapenderovasa tapehasa porãite ko árape.